Muli bwanji? Takulandirani. Amwene ndifuna panga withdraw. Ndalama zingati? 10,000 naira. Pini yano. Chabwino. Zikomo kwambiri pobwera. Takulandirani. Kodi pini Dikira ndikakhale ndichilopanga pulinti. Ndisachite kukubalalitsani ayi. Zili ngati munagwira ntchito imeneyi. Ndife ma Nigerians palibe chomwe sitingatopanga. Mashini ano. Zikomo kwambiri. Takulandirani. Chabwino tsopano. Chabwino. Ndikufunirani zabwino zonse. Zikomo. Ndampatsa 10,000 ndipo iye wandikola 1,000 naira. Munthu amene wasintha 10,000 ku 1,000. Hey! Abwana! Abwana! Hey! Muli bwanji? Takulandirani. Ndofuna panga withdraw. Iweyo? Mukundidziwa kwene? Chifukwa chokuti akandikoyamba ubwera pano. Osadandaula waululidwa. Tatseka chokapo pano. Ndaululidwa sindimvetsetsa ine ndifuna panga withdraw. Atsogoleri ingochokani pano. Mwatseka komano mwalemba 24 hours apapa. Chifukwa chani mukutseka? Osadandaula. Dikira nditseke chifukwa cha iwe. Mundiloye ndingopanga withdraw mwachangu changu sengolo sitimbakwanisa opanga ukufuna ndibere ineyo wakuba chonde tachoka napa dzina ngandikalistusi ine sine wakubayi